Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh benx jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hnangv jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnaangx doz jiex nyei hnaangx. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei ziangh nzauh ceng zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo dongh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux seng mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Njoux Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh, dongh corc doz caux zaangc Diex yiem, doz zeiv cuotv nyungc-nyungc maanc muotc daaih, dongh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuoqc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengc mangc buatc zaux baaic nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm ndungh mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu siec ganh nyei maengc. zuiz zuqc daic. Ninh daaih yietc zungv se dorngc yie liuz. Yesu daaih weic longc yie mienh. Ziouv zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv jaax yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh. Caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, Ziouv ganh yiem tin-dorngh jiex daaih. Maaih qiex hatc puix nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, singx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv sienx nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh, yietc zungv zuiz-mienh yie se waaic jiex. Tin-Hungh korv-lienh yie dongh zuiz-mienh, weic sienx Yesu yie nyei maengc duqv siang-yungz jiex. Yesu Giduc daaih weic zuiz-mienh, weic yie nyei zuiz, weic meih nyei zuiz. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ziangh weic Giduc zorqv maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc se maiv zeiz mbuo ganh nyei. Tin-Hungh maaih mbuo za'gengh jaaix haic, dongh ninh nyei ziangh zuoqv mbuo nzuonx daaih. Mbuo zuqc zorqv ganh nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, zuqc mienh dingc ninh yiem ziepc nzaangc jaax. Daic liuz buo hnoi ninh aengx nangh daaih, weic bun zuiz-mienh caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, Giduc oix zuqc siou kouv, ninh zuqc diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Mbuo maaih nyei maengc longx weic Ziouv, ziangh weic Giduc. Ziouv, Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaauc maengc. Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, maaih lauh ninh dorh sienx ninh nyei mienh nzuonx tin-dorngh. Ziouv duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie buangh hnyouv buoqc zaangc, weic zuqc Ziouv puix nduqc. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, oix zuqc sienx ei Tin-Hungh ziangh puix nduqc benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh gorx meih Ziouv ih hnoi meih dingc ziangx buoqc zaangc nyei hnoi bun yie mbuo nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv. Dongh sienx meih nyei mienh ih hnoi bun yie mbuo duqv qangx faaux nzung ceng meih Ziouv, yaac jouh meih Ziouv nyei qaqv, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo gengh a'hneiv gorx duqv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo ceng meih Ziouv, baaix meih Ziouv, zaangc meih Ziouv, kaux meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, taaih meih Ziouv, bangc meih Ziouv, gan meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Weic zuqc meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, zoux yie mbuo fin-saeng, zoux yie mbuo ndie-sai, zoux yie mbuo nziaauc doic, zoux yie mbuo ndau kaux dorngx, zoux yie mbuo ziangh maengc gorn. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh naaiv, yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo kungx ei yie mbuo ga'apv eix zoux, yie mbuo mv puix aqc meih Ziouv. Mv baac meih korv-lienh gorx yie mbuo, meih hnamv gorx yie mbuo, meih hnoi-hnoi meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Meih dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh. Ih ndorm yie mbuo aengx jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv Zaangc Diex, weic taux ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, jangx taux dongh ninh mbuo mv sienx meih Ziouv nyei gengh camv gorx, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo mv maaih cong-mengh, mv haih dorh duqv ninh mbuo sienx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih nduqc dauh, meih haih dorh ninh mbuo, meih haih ken ninh mbuo nzuonx hnangv. Meih haih koi ninh mbuo hnyouv, koi ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo zieqv duqv meih Ziouv, zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Mv gunv ninh mbuo ngaengc meih Ziouv, mv baac Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc zuiz lorz meih Ziouv, nyiemc ninh mbuo zuiz bun meih Ziouv, bun ninh mbuo gan meih Ziouv, kaux meih Ziouv oc, Ziouv aac. Yaac bun Ziouv Zaangc Diex, bun taux naaiv jien-fouv nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev dongh ninh mbuo duqv zoux jien-fouv deix, goux meih Ziouv baeqc fingx deix, bun ninh mbuo zoux baengh fim nyei jien-fouv, Ziouv Zaangc Diex, bun meih Ziouv haih naamh nyouz maaih lamh kaux, yaac haih nduov ei meih Ziouv, haih duqv buoqc zaangc meih Ziouv yiem ziex norm deic-bung, dongh ninh mbuo nyei jien-fouv dongh ngaengc meih Ziouv deix, maaih deix ninh mbuo gengh kouv gorn mv duqv buoqc zaangc meih. Ziouv Zaangc Diex, yaac bun taux zoux haengh douh nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, mv gunv janx fai mienh, mv gunv yiem haaix norm lungh ndiev, Ziouv Zaangc Diex, ninh mbuo mbenc jienv zunh meih Ziouv kuv fienx deix, bun meih Singx Lingh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, Ziouv Zaangc Diex, zunh meih Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Ziouv Zaangc Diex, baengc camv jienv mingh, mienh gox jienv mingh, daic jienv mingh, Ziouv Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo zungv haiz meih Ziouv kuv fienx. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo jouh meih Ziouv Singx Lingh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Yaac bun taux yie mbuo sienx nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang. Tov meih Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo maaih cong-mengh, bun yie mbuo hoqc hiuv meih Ziouv nyei Ging-Sou waac, liuz bun yie mbuo haih gan, haih hinc meih Ziouv nyei njang. Ziouv Zaangc Diex, haih longc yie mbuo maengc daaih zunh meih Ziouv kuv fienx, Ziouv Zaangc Diex. Yaac yie mbuo oix juix norm ziangh hoc dongh ninh mbuo maaih zei maaih naanc nyei deix, gox lunx m'jangc sieqv yiem biauv yiem hlo morngx, gunv yiem haaix norm lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo mouz dauh mienh yie mbuo qiemx zuqc meih, weic zuqc yie mbuo laanh, yie mbuo ganh mv haih tengx yie mbuo ganh, mv baac yie mbuo hiuv duqv meih haih tengx yie mbuo hnangv. Meih zoux yie mbuo ndie-sai, meih haih tengx yie mbuo zorc yie mbuo mouz nyungc baengc. Yie mbuo maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc, maaih deix maaih nziaamv nyei baengc, maaih deix maaih kuonx hnyouv nyei baengc. Maaih ziex nyungc camv gorx yie mbuo mv haih gorngv nzengc, mv baac meih hiuv duqv nzengc yie mbuo mouz dauh mienh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Da'faanh yie mbuo heuc taux meih, Ziouv Zaangc Diex, meih nyei Singx Lingh ganh zoux ndie-sai dau mouz dauh mienh nyei waac, tengx mouz dauh mienh hingh jiex dongh ninh mbuo buangh nyei, Ziouv Zaangc Diex. Yaac longc norm ziangh hoc dongh ninh mbuo maaih mun nyei, Ziouv Zaangc Diex, maaih kouv nyei ziangh hoc bun ninh mbuo longc norm ziangh hoc nitv fatv meih Ziouv, lorz meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, taaih meih Ziouv oc, Ziouv. Yaac aengx jangx taux naaiv nduov maanv mbuo hmuangv doic, Ziouv Zaangc Diex. Maanc kuon mbuo, ninh mbuo hmuangv doic dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv Zaangc Diex. Meih ganh ceix dongh nyungc-nyungc dongh ninh mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei. Meih ganh hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv Zaangc Diex. Ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo guaav fun, nyungc-nyungc, Ziouv Zaangc Diex, meih ganh yienx jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem horpc meih Ziouv yaac dongh maaih zeqc maaih naanc maaih mun nyei wuov deix yaac meih ganh zoux ninh mbuo ndie-sai tengx zorc ninh mbuo, Ziouv Zaangc Diex. Yaac tov juix naaiv Yaauh Sing mbuo hmuangv doic ninh mbuo, naaiv muangx mbuo, ninh mbuo yaac mbenc jienv caux jienv naaiv ninh mbuo Guv En, Ziouv Zaangc Diex, ninh mbuo yaac mbenc jienv mingh doqc sou la'haiz. Ninh mbuo njang hnoi ninh mbuo hmuangv doic mingh naaiv horqc dorngh liuc leiz ziex nyungc nyei yienx jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo mingh maaih njien-youh baengh orn. Yaac goux jienv ninh mbuo bun fu'jueiv doqc sou yaac, Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo maaih cong-mengh maaih qaqv, yaac bun ninh mbuo maaih daamv hoqc sou nzaangc la'haiz oc, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo yaac aengx jangx taux yie mbuo fu'jueiv guaav fun la'haiz. Ninh mbuo gengh leih meih Ziouv go gorx, Ziouv Zaangc Diex. Ninh mbuo faix nyei ziangh hoc domh mienh dorh jienv ninh mbuo buoqc zaangc meih Ziouv. Ninh mbuo hiuv duqv meih Ziouv mv baac ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ganh cuotv ninh mbuo banh zeic daaih, ninh mbuo mv qiemx zuqc meih Ziouv, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh aapv eix hnangv. Domh mienh yietc gorngv yaac mv muangx, Ziouv Zaangc Diex, meih hiuv duqv nzengc mouz dauh mienh nyei fu'jueiv, Ziouv Zaangc Diex, yiem naaiv lungh ndiev za'gengh ngaengc meih Ziouv. Tov meih ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo aengx jiez gorn zoux meih Ziouv nyei bou, zunh meih Ziouv kuv fienx oc, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh meih Ziouv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac tov juix meih Ziouv nyei bou Yaauh Sing mbuo meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, zunh meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev oc, Ziouv Zaangc Diex, bun ninh maaih cong-mengh yaac bun meih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh ninh oc, Ziouv. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ziouv Yesu zoux fu-sux nyei nyungc zeiv oc. Yesu zoux fu-sux nyungc zeiv, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux duqv njoux nyei mienh fu-sux oc. Mbuo nyei hoc dauh hnangv nor, duqv njoux nyei mienh, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc fu-sux. Mv daan gorngv fu-sux mv baac zunv hnyouv fu-sux. Naaic mbuo nyei hoc dauh oc, zunv hnyouv fu-sux. Yesu mienh naaic mbuo buatc taux buoqc zaangc benx qaqv fu-sux. Buoqc zaangc benx qaqv fu-sux, fu-sux biux mengh yiem buoqc zaangc. Naaiv jienv haic oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix i norm concept fai ninh eix leiz. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, zieqv duqv fu-sux nyei Ziouv. Da'yietv jiex norm hoc dauh mbuo hoqc taux. Da'nyeic wuov ginc oc, ziepc zuoqv longc mbuo maaih nyei fu-sux. Naaiv biaa nyungc dongh mbuo maaih nyei mbuo zuqc longc fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi benx da'faam ginc oc, Ziouv Yesu zoux fu-sux nyei nyungc zeiv. Gorngv taux fu-sux oc, mbuo zuqc mangc gaax haaix dauh zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Yesu zoux fu-sux mienh nyei nyungc zeiv. Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Yesu tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux liuz zaux, mbuo jangx duqv oc, ninh mbuo zueiz jienv nyanc, yangh nie-mbung yangh jauv, mv baac mv maaih haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faaux tengx doic nzaaux zaux. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mbuo bieqc kaeqv biauv fai bieqc mienh nyei biauv nor, zoux aiv jiex wuov dauh bou tengx mienh nzaaux zaux. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv, mv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Liuz nor, Yesu ninh jiez sin daaih oc, liuz tengx wuov deix sai-gorx mbuo nzaaux liuz zaux. Yesu ninh gorngv, Yie zoux, Yesu zoux liuz ninh hnangv naaiv gorngv, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux liuz zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv mv maaih haaix nyungc nyungc zeiv ndongc naaiv nqaengc jiex. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Ziouv njaaux mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc zeiv fu-sux Tin-Hungh yaac fu-sux mienh oc. Ziouv aac, buoqc zaangc se benx qaqv fu-sux. Fu-sux biux mengh yiem yie mbuo buoqc zaangc. Ziouv, meih zoux dunh yunh nyei nyungc zeiv bun yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux. Hnangv Baulo gorngv nor, Ziouv, meih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Meih caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac meih maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx meih maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Meih zoux nyei nyungc zeiv gengh cing, gengh mengh, gengh dunh yunh nyei, biux mengh taux fu-sux nyei. Tov Singx Lingh zoux gong yiem zien sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv caux yie mbuo hnamv nyei jauv, bun yie mbuo maaih hnyouv fu-sux meih yaac fu-sux meih nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx doz nyei mienh, dorh ninh mbuo nyei m'normh haiz doz, Mv daan gorngv ninh mbuo m'normh haiz hnangv, mv baac dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic ei jienv Ziouv nyei za'eix ziangh, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux doix-diuc Ging-Sou nyei, Zaangc Diex. Bun yie mbuo benx sienx ei Ging-Sou nyei mienh, maiv zeiz sienx taux hnangv. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, nyungc-nyungc weic Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv lungh ndiev oc, yiem naaiv lungh ndiev haaix nyungc gong funx aiv jiex nyei gong? Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo zoux nyei gong, mbuo hnamv daaih gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo zoux nyei gong aiv jiex nyei gong? Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, O, yie fioux dorngx nyei mienh, naaic benx aiv nyei gong. Ih jaax hnoi oc, tengx mienh nzaaux zaux. Ih jaax hnoi tengx mienh nzaaux liuz zaux, nzaatv mienh nyei zaux-ndoqv, mienh nyei zaux-ndoqv nquaix oc, nyei gong naaic mbuo funx daaih naaiv gorngv, O, naaic aiv nyei gong oc, tengx mienh nzaaux zaux naaic. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, maaih dauh dorn nor, caux jienv nyei sieqv mbuo nziaauc camv nyei, ninh mbuo yietc guanh nor fu'jueiv faix nyei. Maaih dauh dorn nyei maa gorngv oix dorh nyei sieqv mbuo mingh heuc Janx nzaatv mbu'ndongx nquaix, nzaatv zaux-ndoqv nor. Dauh dorn faix ninh mv hiuv duqv, ninh gorngv, Naaic gaax ninh maa, nzaatv zaux-ndoqv nquaix naaic haaix nyungc oc? Yie gorngv naaic, nor zuqc tengx meih nzaaux zaux liuz nzaatv meih zaux-ndoqv. Eix leiz gorngv ih jaax hnoi tengx mienh nzaaux zaux, tengx mienh nzaatv zaux-ndoqv naaic, funx benx gong naaic benx aiv nyei gong, mv baac yiem naaiv deic-bung nor benx duqv nyaanh longx nyei gong. Mienh tengx meih nzaatv zaux-ndoqv nquaix naaic, meih hiuv duqv haaix jaax nyei oc, nzaatv mbu'ndongx nquaix naaic haaix jaax nyei. Mv baac yiem wuov zinh ndaangc wuov hingv nor, nzaaux zaux nyei gong naaic benx aiv jiex nyei bou zoux nyei gong yiem wuov gitv lungh ndiev. Ninh mbuo mv duqv nyaanh. Naaic daaih ninh mbuo nyei gong, mienh bieqc meih nyei biauv oc, kaeqv mienh daaih biauv, butv zoih nyei mienh nor, kaeqv mienh taux biauv nor, meih zoux aiv jiex wuov dauh bou nor, meih bouh bunh wuom daaih mingh wuov gaengh ndaangc, bun kaeqv mienh zueiz jienv wuov, meih tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Weic zuqc ninh mbuo yangh jauv naaic, ninh mbuo caaiv oc, ninh mbuo daqc jienv heh mba'ndaetv, caaiv nie-mbung, zaux cuotv hanc daaih guoqv buangv nzengc ninh mbuo zaux, ninh mbuo caaiv bieqc ninh mbuo biauv nor mv yaauc nor, ninh mbuo zuqc bou aiv jiex dauh bou tengx nzaaux zaux. Mv baac mbuo buatc lorqc, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, mbuo nyei Njoux Ziouv tengx zuiz-mienh nzaaux zaux, za'gengh hnamv zaaic orqc. Yesu tengx mienh nzaaux zaux gengh hnamv zaaic. Naaiv naaic zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv fu-sux nyiemc ganh zoux faix, mv zeiz gorngv longc mengh dauh nyei gong. Nzaaux zaux nyei gong naaic mv zeiz longc mengh dauh nyei gong, gengh fu-sux. Yesu zoux nyei nyungc zeiv njaaux taux gorngv orqc, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix fu-sux ninh, fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv dunh yunh nyei doh mienh, Yesu nzaaux gong-zoh nyei zaux, horpc zuqc njaaux taux mbuo gorngv maiv maaih haaix nyungc gong funx benx aiv nyei gong bun mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, maiv maaih haaix nyungc gong aiv bun taux duqv njoux nyei zuiz-mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv orqc, haaix nyungc gong aiv? Yiem jiu-baang nor, nyungc-nyungc gong benx bou nyei gong, maiv maaih haaix nyungc aiv nyei gong. Weic naaiv mbuo mangc muonc deix orqc, Yesu zoux naaic ninh zoux dunh yunh nyei nyungc zeiv bun taux ninh nyei naamh nyouz, bun taux ninh sai-gorx. Mbuo naaic benx Yesu sai-gorx. Ninh zungv tengx gong-zoh mbuo nzaaux zaux, bun mbuo sienx ninh nyei mienh zuotc, bun mbuo oix zuqc zoux orqc. Ninh gorngv duqv njoux nyei mienh ziouc fu-sux. Jangx jienv orqc, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo buoqc zaangc benx qaqv fu-sux. Mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo mv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh naaic, zoux Tin-Hungh gong naaic, biux mengh yiem mbuo buoqc zaangc. Yesu mv daan nyiemc ganh zoux faix benx dauh baamh mienh. Ninh nyiemc ganh zoux faix tengx gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Ninh nyiemc ganh zoux faix orqc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic sienx ninh nyei mienh, lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh, lengc jeiv nyei yiem jiu-baang nyei mienh. Yesu hnangv nor daic orqc. Yiem Ging-Sou, yiem jiu-baang mbuo buatc cing nyei, maaih mienh mv ziepc zuoqv, mv zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem Ging-Sou mbuo buatc cing Yesu orqc, ninh a'hneiv dongh ziepc zuoqv nyei bou, ziepc zuoqv fu-sux ninh nyei mienh. Mv ziepc zuoqv fu-sux ninh nyei mienh biux mengh orqc, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, fai gorngv ninh mbuo mv zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc fu-sux. Yie gorngv duqv njoux mienh fu-sux nor wuov hnangv nor. Ih hnoi mbuo mangc muonc nyei, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Ziouv zoux fu-sux nyei nyungc zeiv. Maiv maaih haaix dauh zoux nyungc zeiv ndongc Yesu. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc zeiv orqc. Yesu gorngv ninh zoux nyei gengh hnangv yie gorngv gengh nqaengc jiex zoux nyungc zeiv. Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc, Yesu tengx gong-zoh nzaaux zaux. Naaiv nyungc zeiv gorngv fu-sux dongh naaiv oc, zoux gong zoux weic mienh fu-sux naaic serve. Mbuo buatc taux naaic fu-sux joux waac eix leiz hnangv nor nyei aqv. Liuz nor jangx duqv nyei fai oc mbuo? Hnangv gorngv liemh mv maaih haaix dauh sai-gorx mbuo oix nzaaux zaux. Haaix dauh oix nzaeng zoux hlo hnangv. Mv maaih haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faix tengx ganh dauh mienh nzaaux zaux. Fu-sux Yesu, yaac siev ganh oc. Mbuo buatc Yesu ninh mv daaih gorngv yie daaih weic fu-sux mienh. Ninh daaih weic siev ninh ganh nyei maengc weic mienh. Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo, hnangv Da'yietv Bide Sou 1 zaang 18 yiemc. Baamh mienh gengh aqc duqv hnamv zaaic cing-nzengc dunh yunh nyei Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, yaac tengx ninh zeix daaih nyei mienh nzaaux zaux. Hnangv gorngv nor, ih jaax hnoi nor, haaix nyungc gong ngaaic zoux duqv nyei oc. Gorngv heuc nzaaux zaux gong nor, yie mv baac haiz aqc gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc tengx mienh nzaaux zaux nor, maaih deix mienh zanc-zanc nzaaux sin nyei mienh nzaaux zaux nor mv benx haaix nyungc. Yiem ih gitv lungh ndiev naaic mbuo da'heh da'matc nyei oc, mbuo nyei zaux naaic mv haiz hopv. Mv baac hnangv se gorngv maaih dauh janx-lueic yiem ndau jauv bieqc daaih gorngv, Ov, yie heuc meih nzaaux nyei zaux. Mbuo hnamv gaax hnangv nor. Tengx mienh nzaaux zaux naaic mv zeiz hungh hec oc. Yesu gorngv, Yie hnangv nor zoux, mbuo zuqc zuotc jienv nyei nyungc. Naaiv mv zeiz maaih eix leiz gorngv mbuo gengh mingh taux tengx mienh nzaaux zaux, mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix fu-sux mienh. Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih weic oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc bun mbuo buatc cing buatc nqaengc nyei Yesu nyei mouz deic. Ninh daaih weic fu-sux. Mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei oc, ziangh weic fu-sux, fu-sux mienh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic mbuo fu-sux mienh, fu-sux mienh weic fu-sux Tin-Hungh. Yesu zuqc daic zuqc siev ninh weic zuoqc mbuo nzuonx. Mbuo haih ziangh weic ninh. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mv maaih haaix nyungc mbuo zoux naaic funx aiv oc. Sorng mbuo zieqv duqv mbuo nyei Ziouv zoux nyei gong. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, zoux Njoux Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, zungv haih nyiemc ganh zoux faix siev ganh nyei maengc weic zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Ninh mv daan gorngv cuotv seix ninh nyiemc ganh zoux faix benx dauh baamh mienh hnangv. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax ninh naaic nyiemc ganh zoux faix zuqc daic, ndaam mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, ninh zoux gong nyei ziangh hoc ninh nyiemc ganh zoux faix tengx mienh nzaaux zaux, tengx ninh zeix daaih nyei mienh, tengx zuiz-mienh, tengx nyei gong-zoh. Sienx Yesu mienh hnangv Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Se gorngv mbuo buatc Yesu fu-sux, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc fu-sux. Weic naaiv oc, mbuo yiem jiu-baang mbuo mv oix zoux Tin-Hungh gong naaic hnamv zaaic. Jiu-baang naaiv benx norm sin oc. Jiu-baang benx norm sin. Mouz nyungc sin naaic maaih nyungc ninh gong zoux. Mv zeiz mouz nyungc mienh oc. Mbuo buatc taux mv zeiz laanh laanh mienh haih zoux buoz, haih zoux zaux. Oc, mv baac mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc maaih nyungc gong zoux yiem naaiv jiu-baang. Mbuo mv haih daaih zueiz jienv naaiv hnangv. Naaiv gorngv taux naaiv maaih deix gorngv yie mv haih zoux haaix nyungc, haih zoux nyei oc, maiv haih daux gaux. Naaic benx Tin-Hungh gong. Hnangv yie gorngv mbuo jiu-baang mienh maaih 30 buonc mienh nor, yietc hnoi yietc buonc mienh daux gaux weic ninh mbuo, zorqv kuaaiv zeiv daaih siou jienv, yietc hnoi yietc buonc daux gaux weic ninh mbuo. Naaic meih haih zoux yietc nyungc jienv nyei gong. Meih haiz haaix dauh mv longx oc, meih cau fiem taux, meih mingh mangc, meih mingh heuc zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh ndie-sai biauv mangc ninh mbuo zoux taux Tin-Hungh nyei gong. Meih zuangx duqv ga'naaiv, meih maaih jaa-sic haaix nyungc oc, meih haih zoux nyei, meih bun deix ninh mbuo, haiz jiu-baang mienh haaix dauh mv maaih, naaic meih zoux Tin-Hungh gong. Sortv yietc zanv weic Tin-Hungh nyei mbuox zungv ndortv nor, haaix nyungc meih zoux naaic mv maaih nyungc ndortv. Baulo ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc. Mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yesu hnangv haaix nor? Weic naaic mbuo se daaih heuc Yesu Mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc Christian, zuangv Yesu wuov nyungc mienh. Ih jaax hnoi mbuo gorngv mbuo heuc Yesu Mienh nor, se gorngv mbuo zoux Yesu Mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo mv haih gorngv mbuo zoux Yesu Mienh, mbuo mv zuotc Yesu nyei nyungc. Weic zuqc haaix dauh ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv sienx Yesu Mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo caux nor zoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Yesu ganh gorngv oc, Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx mienh, tengx liuz ninh mbuo, meih yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yie hnangv nor tengx mienh nzaaux liuz zaux, meih yaac zuqc hnangv nor tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Maaih leiz gorngv nyiemc ganh zoux faix fu-sux mienh. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux oc, yiem jiu-baang naaic, se gorngv mbuo jiu-baang haih hnangv nor haih zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo mv zuqc gorngv taux mienh hiuv duqv gorngv norm jiu-baang naaic hnangv haaix nor, ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc fu-sux Tin-Hungh. Baulo oc, zoux zunv hnyouv fu-sux nyei nyungc zeiv. Naaiv Baulo ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv taux ninh nyei maengc zingh ginx, ninh gorngv, Yie nyiemc ganh zoux faix, yaac maaih wuom-mueic liouc jienv fu-sux Ziouv, yaac zuqc ziex nyungc kouv weic Yiutai Mienh daav za'eix hoic yie. Gong-Zoh Sou 20 zaang 19 yiemc. Mbuo mangc taux Baulo nyei maengc oc, mingh taux ndau baac zunh jaav leiz nyei mienh zunc jienv ninh mingh gorngv hoic ninh. Maaih nzunc zungv zong ninh daic. Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Baulo nyei maengc mingh taux ndau mbuo buatc oc, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh wuonx, zuqc ziex nyungc hoic ninh. Mv baac ninh gorngv, Yie nyiemc ganh zoux faix, yaac maaih wuom-mueic liouc jienv fu-sux Ziouv. Maaih wuom-mueic liouc jienv fu-sux Ziouv. Zien fu-sux Tin-Hungh nyei mienh maaih camv nyei ziex nzunc maaih wuom-mueic liouc jienv. Hnyouv mun taux buatc mienh zoux nyei jauv, buatc mienh mingh leih go Ziouv cau fiem taux, buatc mienh zoux zuiz hnyouv mun taux zuiz nyei jauv, buatc mienh ziex nyungc ninh mbuo leih go oc, hnangv nyungc zeiv mbuo buatc mv laanh mienh mbuo hiuv duqv ziex hnyangx nyei. Mbuo buatc ninh mbuo leih go Ziouv, leih go Ziouv jienv mingh, buatc ninh mbuo ginv nyei jauv leih go Ziouv. Mv gunv mbuo haiz oix tengx oc, cuotv liuz Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, mbuo hnyouv mun taux nyiemv jienv ninh gorngv fu-sux Ziouv, liouc wuom-mueic fu-sux Ziouv. Se gorngv mbuo maaih nyungc doic yiem mbuo nyei maengc gengh jaaix gorx, buatc mbuo leih go deix Tin-Hungh, ninh mbuo gengh haiz hnyouv mun, ninh mbuo nzauh taux mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, zuqc ziex nyungc kouv weic Yiutai Mienh daav za'eix hoic ninh. Yiutai Mienh mv daan daav za'eix hoic, Yiutai Mienh douc jaav nyei mienh hoic ninh, gorngv hoic ninh. Se gorngv mbuo doqc da'yietv da'nyeic Ko^lin^to Sou mbuo buatc oc, ninh douc zien doz, wuov deix douc jaav daaih hoic ninh, gorngv ziex nyungc hoic ninh. Ninh zuotc Ziouv nyei nyungc, mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Baulo ninh gorngv, weic zuqc ninh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Mbuo buatc Yesu zoux dunh yunh nyei nyungc zeiv, mbuo buatc Baulo zoux kuv nyungc zeiv, mbuo oix mangc oc muonc nyei taux naaiv. Mv baac yie oix bun mbuo gauh mangc muonc deix taux dongh mv ziepc zuoqv fu-sux nyei nyungc zeiv. Maaih buo nyungc nyungc zeiv dongh mv ziepc zuoqv oc. Ih jaax hnoi mv deix buo nyungc naaiv yaac da'fih hnangv nyei. Yiem mbuo jiu-baang yaac maaih, yiem naaiv lungh ndiev maaih gormx buangv nzengc dongh mv deix buo nyungc mbuo mangc muonc taux dongh mienh mv ziepc zuoqv fu-sux nyei nyungc zeiv. Naaiv mbuo buatc taux mv ziepc zuoqv nyei mienh, mv zunv hnyouv fu-sux nyei mienh, mbuo buatc Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'juov zaang 57 mingh taux 62 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo gan jienv jauv mingh gau, maaih laanh mienh mbuox Yesu, Maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Yesu aengx mbuox laanh mienh, Gan yie mingh maah! Wuov laanh mienh dau, Domh Gorx aac, yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. Yesu dau, Sueih daic mingh nyei mienh ganh biopv ninh mbuo daic mingh nyei mienh aqv. Meih gunv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Aengx maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie oix gan meih mingh nyei, mv baac yie tov nzuonx mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Yesu gorngv, Haaix dauh nanv jienv laaih-bieiv laaih-lingh, mv baac ninh huin nzuonx mangc nqa'haav nqaang oc, huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo muangx longx oc, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv nor mbuo mangc muonc oc, naaiv maaih buo laanh mienh benx buo nyungc zeiv, maaih buo nyungc dangv jienv, torngv jienv, nqaeqv jienv, bun zinh ndaangc dongh mv deix mienh oc, caux ih jaax nyei mienh mv haih zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mv deix buo laanh mienh zoux buo nyungc zeiv weic buo nyungc, maaih ga'naaiv nqaeqv jienv, dangv jienv, torngv jienv, bun ninh mbuo mv haih zunv dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Zorngv nzutv zunv gorngv naaic, da'yietv laanh mienh oc, da'yietv laanh laaix aqc haic, mv mbienc bun ninh, dangv jienv ninh, bun ninh mv haih zunv hnyouv fu-sux. Laengz gan Yesu, ninh ganh laengz gan Yesu, se gorngv hungh hec nor. Hungh hec nor ninh laengz gan nyei oc. Da'nyeic laanh mienh laaix gong dangv jienv, mv bun ninh zunv hnyouv fu-sux. Da'faam laanh mienh oc, laaix hmuangv doic dangv jienv, bun ninh mv zunv hnyouv fu-sux. Mv deix buo nyungc naaiv, mv zeiz yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv. Yiem doix-doic mienh, yiem ih jaax hnoi, yiem ih zanc, yiem mbuo jiu-baang yaac maaih mv nyungc buo laanh mienh, maaih mv deix buo nyungc dangv jienv bun ninh mv fu-sux Tin-Hungh. Mangc muonc daaih da'yietv laanh mienh maiv haih zunv hnyouv fu-sux weic aqc haic. Aqc haic laengz fu-sux se gorngv hungh hec nor. Lugaa Sou 9 zaang 57 taux 58 oc. Naaiv mbuo jangx jienv oc, ninh kungx longc nzuih hnangv. Mv laanh mienh naaiv ninh kungx longc nzuih hnangv. Yiem Lugaa Sou 9 zaang 57 ninh gorngv, ninh mbuox Yesu, Maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Ninh ganh laengz aqv. Mv laanh mienh naaiv ninh ganh laengz oc. Hnangv yiem Matv^taai Sou 15 zaang 8 yiemc nor. Ih jaax yaac fih hnangv nyei oc. Maaih mienh camv nyei kungx laengz fu-sux hnangv, laengz liuz mv fu-sux, weic zuqc fu-sux Ziouv se maiv hungh hec, maiv mbienc bun ninh mbuo. Weic naaiv yiem ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv taux gorngv maaih nyungc domh sic naaiv, janx heuc commitment. Maaih mienh camv nyei oix laengz zoux nyei mv baac laengz liuz, i ziex caamx ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Ninh mbuo mv ziepc zuoqv nyei fu-sux. Ninh zoux nyei doix-dekc taux ninh gorngv nyei oc. Yesu dau ninh, ninh gorngv, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx hitv kuonx. Lugaa Sou 9 zaang 58 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv liuz, Yesu gorngv ganh nyungc oc. Se gorngv mienh hnangv nor gorngv, O, yie laengz gan longx Tin-Hungh. Yie laengz meih mingh haaix, yie gan meih mingh. Hnangv nor mbuox Yesu. Yesu gorngv, O, longx haic, longx haic, laengz zingh, laengz zingh. Yesu hnangv nor gorngv fai mv zeiz oc? Yesu dau nyei hnangv ganh nyungc oc. Yesu gorngv, Hieh juv zungv maaih kuotv, norqc zungv maaih lauz, yie, Baamh Mienh nyei Dorn aac, maiv dorngx bueix hitv kuonx oc. Ninh gorngv zeix daaih nyei ga'naaiv, saeng-kuv, norqc, hieh juv, haaix nyungc maaih dorngx yiem nyei. Yie, Baamh Mienh aac, zungv maiv dorngx yiem. Meih daaih gan yie nor, gengh mv mbienc yaac aqc oc, gengh aqc nyei bun meih oc. Mv zeiz hungh hec hnangv meih nor hnamv oc. Sorng meih gan jienv mingh, meih gan jienv Yesu mingh, haaix dauh laaic duqv meih zoux fin-saeng nor, daaih longx hnangv nor, daaih mbienc nyei bun meih. Duqv ziex nyungc nor daaih mbienc bun meih. Yesu gorngv, Haaix dauh gan yie mingh, sie jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Yaagorpc Sou 2 zaang 14 yiemc taux 20 yiemc oc. Ninh hnangv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac mv ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux, fungc maaih lamh longc? Yaagorpc hnangv naaiv gorngv oc. Mv dauh mienh ninh gorngv, Maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Gorngv duqv ninh wuov yaauc oc. Mv baac Yesu dau, Yesu gorngv, Gan yie mingh naaic mv zeiz hungh hec oc. Yaagorpc Sou 2 zaang 26 gorngv, Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Hnangv mienh mv maaih qiex ninh mbuo daic mi'aqv oc. Sienx fim mv ei jienv ninh mbuo zoux naaic daic mi'aqv, maiv lamh longc. Hnangv nor, se gorngv meih gorngv meih gan jienv Yesu mingh, kungx mbienc hnangv meih gan jienv Yesu mingh oc. Maaih mienh oix fu-sux Yesu mv baac ninh mbuo mv funx oc, ninh mbuo mv saauv, ninh mbuo mv zaah ndaangc, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv fu-sux Yesu naaic jaax-zinh ndongc haaix hniev. Yiem zuqc kouv nyei ziangh hoc, yiem zuqc diev nyei ziangh hoc, yiem zuqc siev nyei ziangh hoc, yiem mv mbienc nyei ziangh hoc, ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Maaih camv yaac ninh mbuo gorngv sienx Yesu nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv sienx nor, gorngv sienx Yesu gorngv liuz deix waac nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, gan jienv mienh gorngv liuz deix waac ninh mbuo sienx Yesu nor. O, sienx liuz Yesu hoqc Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc zoux, zuqc zuotc Yesu nyungc ziangh, mbuo zuqc sie jienv mbuo ganh, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zuqc gan Tin-Hungh, zuqc sienx ei Ging-Sou. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih, zinh ndaangc mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh mbuo zuqc yienc nzengc. O, gengh mv mbienc gorx. Mbuo haiz taux ih jaax, yie sienx Yesu lorqc, gorngv sienx Yesu mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov. Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nyei naaic ninh goux mbuo. Haaix nyungc ninh heuc mbuo zoux naaic tengx mbuo. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc hnangv nor nqaengc gorx. Haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mbuo zoux nor hoic mbuo ganh aqv. Haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic, zoux naaic tengx duqv mbuo ganh aqv. Da'yietv laanh mienh mv haih zunv hnyouv fu-sux weic aqc haic, weic mv mbienc bun ninh. Sorng hungh hec nor ninh gan Tin-Hungh aqv oc. Da'nyeic laanh mienh, da'nyeic laanh mienh mv haih zunv hnyouv fu-sux weic gong. Weic gong oc. Maaih mienh camv nyei, maaih mienh camv nyei oc, weic ziex nyungc gong. Ninh mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mv haih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv Lugaa Sou 9 zaang 59 mingh taux 60 yiemc. Yesu gorngv oc, mv dauh oc, wuov dauh mienh, da'yietv dauh ninh gorngv, ninh ganh gorngv, ninh gorngv, Yie oix gan meih. Mv baac mv dauh oc, mv laanh mienh, Yesu mbuox ninh, Yesu gorngv, Gan yie maah! Gan yie mingh maah! Yesu heuc mv laanh mienh oc, Gan yie mingh maah! Wuov laanh mienh dau oc, mbuo buatc taux da'yietv laanh naaiv ninh ganh laengz, mbienc naaiv ninh zoux nyei. Da'nyeic laanh oc, Yesu heuc ninh, Daaih gan yie maah! Gan yie mingh maah! Wuov laanh mienh dau, Domh Gorx aac, yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. Lugaa Sou 9 zaang 59 yiemc. Zorqv mbuo doqc taux naaiv nor, o, m'dauh mienh naaic ninh tongx nimc haic ninh die maac niaa. Ninh tongx nimc haic ninh die maac. Naaiv naaic mv zeiz gorngv ninh nyei die daic mi'aqv. Ninh die daic mi'aqv, ninh biopv daaih ninh die liuz daaih mingh zoux Tin-Hungh gong, mv zeiz oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic Janx nyei waac gorngv oc, yie oix zuqc biopv ndaangc yie nyei die naaic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, faan ei Ging-Sou, yie gan meih lorqc, zuov nyei die daic liuz biopv liuz yie daaih mingh. Eix leiz hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv ninh oix zuov jienv ninh nyei die nzuonx seix liuz, ninh duqv liuz ninh die nyei nzipc liouh, ninh die bun nyei buonc zinh nyaanh ninh liuz, ninh nyei buonc oc, liuz ninh daaih gan Yesu. Ninh duqv ninh buonc dongh ninh nyei die paaiv bun ninh nyei liuz cingx fu-sux. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo fingx oc. Ninh mbuo fingx naaic, die daic nor daaih paaiv. Ninh mbuo fingx hnangv nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo maaih buo dauh fu'jueiv nor hnangv nor. Ninh mbuo dorn-hlo nor, ninh mbuo paaiv yietc buonc bun ninh dorn. Wuov deix i dauh dorn zengc i dauh nor, yietc buonc naaic ninh mbuo maeqv nqoi daaih fih hnangv nyei i buonc. Se gorngv ninh mbuo oix juangc jienv ndau zoux fai juangc jienv ga'naaiv, ninh mbuo haih juangc jienv nyei. Mv juangc nor hnangv nor maeqv daaih bun hnangv nor, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor zoux oc. Mv baac ninh mbuo mv daic nor, ninh mbuo mv maeqv bun hnangv nor. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mv zeiz gorngv ih zanc norm ziangh hoc nyei die daic mi'aqv, yie nzuonx mingh biopv dangh ninh tongx nimc ninh, mv zeiz. Mv baac ninh gorngv, yie oix fu-sux Yesu, fu-sux Yesu nyei lorqc, yie oix zoux Yesu gong lorqc, yie oix zuqc zuov yie die daic liuz, duqv liuz ninh nyei zinh nyaanh, dongh ninh bun yie nyei nyaanh liuz, yie daaih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mauv taux naaic. Yesu dau oc. Weic naaiv Yesu gorngv nyei waac mbuo bieqc hnyouv, sueih janx-daic ganh biopv ninh mbuo ganh nyei janx-daic aqv. Meih gunv mingh zunh Ziouv, gunv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Lugaa Sou 9 zaang 60 yiemc. Janx-daic fungc haih biopv janx-daic oc. Se gorngv ninh die gengh daic mi'aqv, ninh die gengh daic mi'aqv, ninh nzuonx mingh biopv nor, Yesu hnangv nor gorngv, o, bun ninh daic mingh, bun ninh ganh biopv ninh ganh, mv haih hnangv nor oc. Naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Yesu gorngv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, sueih lingh wuonh daic nyei mienh ganh liuc leiz oc. Naaiv deix jienv oc, mv deix jauv hnangv nor. Sueih lingh wuonh daic nyei mienh ganh liuc leiz lingh wuonh daic nyei mienh. Mv baac meih aeqv, meih ganh oc, meih ganh oix zuqc zoux jienv nyei gong mingh douc kuv fienx. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc. Naaiv zeiz gorngv domh mienh daic liuz, mv baac mv biopv domh mienh zuqc mingh zoux Tin-Hungh gong. Maaih deix mienh doqc taux naaiv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo fingx, ninh mbuo leiz-fingx oc. Meih bieqc hnyouv taux ninh mbuo leiz-fingx, meih bieqc hnyouv nyei. Mv laanh mienh naaiv mv zeiz gorngv ninh gengh tongx nimc ninh die oc. Mv laanh mienh naaiv ninh mueic jieqv ninh die nyei ga'naaiv. Weic gong nyei jauv ninh gorngv, yie nyungc gong maaih nyungc gong yie zuqc zoux liuz, ih jaax mbuo haiz taux nyei oc, zuov jienv nyei die nyei maa daic liuz daaih sienx maah. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu dau nyei waac bun mbuo buatc cing nyei, mbuo nyei gong, mbuo yiem hmuangv doic nyei gong, maiv haih gauh jienv kuv fienx nyei gong. Naaiv eix leiz naaic, mv maaih haaix nyungc gong ndongc duqv biopv die daic nyei gong lorqc. Mv baac naaiv ninh gorngv eix leiz naaiv, kuv fienx nyei gong gauh jienv jiex naaiv. Mbuo mouz laanh mienh haiz jiex mienh gorngv nyei hnangv yie gorngv nor, yie zuqc zoux gong, yie zuqc zoux gong, yie zuqc zoux gong, yie zuqc mingh zoux naaiv gong. Ninh mbuo ginv ninh mbuo nyei gong gauh jienv Tin-Hungh oc. Yie gorngv mbuox mbuo, maiv maaih haaix dauh nzuonx seix. Ninh gorngv, feix duqv yie zoux gong gauh camv deix, feix duqv yie zoux naaiv dangh. Mv baac yie sienx gorngv mouz laanh mienh nzuonx seix, ninh mbuo feix duqv ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong. Weic Tin-Hungh nyei gong oc, yietc zaanv wuom zungv ndortv. Meih zoux diuh nyungc bietv nyaanh nyei gong haaix nyungc baac meih daic liuz gengh dauh mienh daaih zoux borqv jienv meih gong mingh aqv. Ganh laanh mienh zungv gauh haih zoux meih nyei gong. Naaiv jienv jienv bun mbuo jangx jienv oc. Maiv dungx weic gong nyei jauv oc bun mbuo mv zunv hnyouv fu-sux Ziouv. Mienh mv fu-sux Ziouv weic gong oc. Naaiv jangx jienv, mbuo jangx jienv naaic jienv haic. Da'faam laanh mienh mv haih zunv hnyouv fu-sux weic hmuangv doic nyei jauv. Lugaa Sou 9 zaang 61 taux 62 oc, da'faam laanh mienh gorngv, Domh Gorx aah! Yie oix gan meih mingh mv baac yie tov nzuonx mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Da'faam laanh mienh oc, ninh ganh laengz fu-sux. Naaiv ninh ganh laengz oc. Ninh gorngv ninh ganh laengz aqv. Da'yietv dauh mienh ninh laengz oc, maaih da'nyeic dauh Yesu heuc. Mv baac da'faam laanh aah, ninh ganh laengz oix fu-sux, oix gan Yesu. Naaiv yie gorngv eix leiz naaiv, kungx nzuonx mbuox dangh meih nyei hmuangv doic naaiv mv benx haaix nyungc oc. Mv baac naaiv eix leiz mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Mv baac mv dungx dorh hmuangv doic daaih zoux jienv jaiv sin mv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo haiz mienh camv gorngv oc, yie oix fu-sux Tin-Hungh lorqc, mv baac weic naaiv weic wuov, weic hmuangv doic nyei jauv, weic hmuangv doic, weic fu'jueiv jauv, weic ziex nyungc, mv gunv mbuo dorh haaix nyungc baac. Naaiv da'faam laanh mienh ninh gorngv hnangv nor nyei aqv. Da'faam laanh mienh mv haih zunv hnyouv fu-sux weic hmuangv doic nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, ninh gorngv, Yie nzuonx mingh mbuox dangh nyei maa. Naaiv nor se gorngv mbuo pou-tong mbuo hnangv nor gorngv, Ziouv gorngv gan yie mingh maah, yie mbuox dangh nyei die nyei maa mbuo oc. Naaiv mv benx haaix nyungc. Mv baac mv dungx dorh hmuangv doic daaih benx jaiv sin, Mv haih zunv hnyouv fu-sux weic die, weic maa, weic auv, weic jueiv, weic muoz-doic. Yesu gorngv, haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv, ninh gorngv, haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv ninh nyei diex maac, auv, fu'jueiv, muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Lugaa Sou 14 zaang 26 mingh taux 27 yiemc. Naaiv gengh hniev gorngv fungc oc. Zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh aeqv, mv zeiz gorngv, o, gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, yie sienx Yesu mi'aqv loh. Naaiv mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei bun mangc taux oc, haaix dauh daaih lorz yie yaac mv hnamv yie gauh camv ninh nyei diex maac, gauh camv ninh nyei auv, gauh camv ninh nyei fu'jueiv, gauh camv ninh nyei muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Sienx Yesu mienh hnangv naaic, zoux Yesu sai-gorx sienx Yesu mienh aeqv, oix zuqc hnamv Yesu gauh camv jiex ninh nyei maa, ninh die, ninh auv, ninh fu'jueiv, ninh muoz-doic, ninh ganh nyei maengc. Naaiv hungh hec aqv, zoux Yesu sai-gorx naaic. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, gorngv liuz mv deix waac yie sienx Yesu mi'aqv loh. Maaih dauh mienh dorh jienv nzamc liuz mv deix waac sienx Yesu mi'aqv, longc nzuih nyiemc liuz duqv mi'aqv oc. Longc hnyouv sienx gan Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Weic naaiv zoux Yesu sai-gorx naaic, zunv hnyouv fu-sux naaiv mv zeiz hungh hec nyei. Zoux sai-gorx zunv hnyouv fu-sux Ziouv nyei jaax-zinh aeqv, gengh hlang yaac gengh jaaix gormx fungc aqv. Zoux sai-gorx mienh, zunv hnyouv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, ninh jaax-zinh gengh jaaix gengh hlang gorx. Sienx Yesu nyei mienh maiv haih fu-sux ndaamv-jauv ndaamv-jung, oix zuqc zunv dingc hnyouv, buangv hnyouv fu-sux, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc fu-sux. Mbuo maiv oix hnangv naaiv deix buo laanh mienh oc, laaix baamh gen nyei njien-youh, laaix gong. Baamh gen gauh njien-youh deix yie ziouc mv mbienc bun yie mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih mienh aeqv, haaix nyungc ziangh hoc maaih nzengc. Yie hnamv zaaic maaih mienh aeqv, haaix nyungc ziangh hoc bun yaac bun maaih nzengc oc, mv baac ziangh hoc bun Ziouv naaic mv maaih. Mv dungx hnangv deix buo laanh mienh laaix baamh gen nyei njien-youh, laaix gong, laaix hmuangv doic, ziouc zoux bun ninh mbuo maiv zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv jienv bun mbuo oc, Yesu zoux dunh yunh nyei nyungc zeiv, zoux kuv nyungc zeiv, zunv hnyouv fu-sux nyei nyungc zeiv. Maiv gunv ninh se doz oc, ninh se benx doz mienh, cing-nzengc nyei mienh, zoux Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Yesu tengx ninh gong-zoh nzaaux zaux. Ninh nzaaux liuz zaux ninh hnangv nor gorngv, Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx mienh, tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc, zunv hnyouv fu-sux, fu-sux mienh. Naaiv hnangv nor jienv haic bun mbuo. Mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei nor oc, yiem naaiv baamh gen naaiv oc, maaih buo nyungc dangv jienv bun mienh mv zunv hnyouv fu-sux. Baamh gen nyei jauv mv mbienc nyei bun ninh mbuo. Ninh mbuo oix fu-sux Tin-Hungh lorqc, mv baac mv mbienc bun ninh mbuo, mbienc nor mingh. Ih hnoi buoqc zaangc nyei hnoi oc, mv gunv mbienc mv mbienc baac ih hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi, mbuo mv zoux diuh nyungc. Mv gunv maaih haaix nyungc jienv baac, ndongc haaix jienv baac, cuotv liuz daic nyei jauv oc. Naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dingc daaih mbuo fu-sux, mbuo zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv nor dingc. Mv gunv meih mingh haaix ndau zoux haaix nyungc baac, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh mienh oc, hiuv duqv gorngv mbuo buoqc zaangc nyei hnoi, mv baac gorngv, Ov, ih hnoi mv mbienc bun yie, yie mv mingh buoqc zaangc aqv, mbienc yie mingh hnangv. Naaic dangv jienv dongh nyungc mienh naaic, ninh mbuo mv haih zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc mienh oc, ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo weic haaix nyungc oc? Weic hmuangv doic nyei jauv. Mv gunv gorngv zuov jienv hnangv dauh mienh nor, ninh gorngv laanh mienh zuov jienv ninh die nyei nzipc liouh, ninh die nyei nyaanh, ninh die ga'naaiv zuov jienv naaic nongc, daic liuz se daaih duqv daaih nor se daaih mingh gan Tin-Hungh. Fai gorngv mv gunv gorngv weic ganh nyei auv, weic ganh nyei nqox, fai weic ganh nyei hmuangv doic, fai weic ganh fu'jueiv, weic ganh fu'jueiv-fun, fai mv gunv weic haaix nyungc baac, dangv jienv bun mbuo mv zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mv haih haaix nor, mbuo mv haih laaix naaic nyei, mbuo mv haih buangh Tin-Hungh liuz mbuo gorngv, Aa, yie oix fu-sux Tin-Hungh mv baac weic nyei fu'jueiv, weic nyei auv, weic nyei nqox. Mbuo mv haih naaic oc, mbuo mv haih dorh naaic daaih jaiv. Mv baac yaac fih hnangv nyei oc, mbuo yaac mv haih jaiv gorngv oc, weic haaix nyungc hnangv da'faam laanh mienh nor, weic mbuo nyei gong. Hnangv yie gorngv nor, nyei gong gauh jienv deix, maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, weic dorh gong daaih dangv jienv bun ninh mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox ziex norm guoqv nyei mienh oc, yiem ganh norm guoqv mienh, yie ziex laanh mienh yie mbuox ninh mbuo taux oc, mbuo yiem mbuo laangz, mbuo njiec ganh norm mungv mingh buoqc zaangc. Mbuo mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh laengz jienv gorngv mbuox mbuo gorngv m'jangc dorn i hmuangv mienh aqv, cuotv liuz zei jienv daux gaux maiv dungx leih doic. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux i hmuangv mienh. Mbuo zungv dorngc kang mi'aqv. Liemh mbuo njiec taux ndiev mungv mingh, mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo guangc guenx mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, aengx dorngc yietc kang. Yietc kang jiex yietc kang weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo nyei hnyouv mauv zinh nyaanh. Mauv zinh nyaanh orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mauv zinh nyaanh daaih weic naaiv, weic mauv benx orqv nyei sic. Liemh mauv zinh nyaanh benx orqv sic, nyungc-nyungc orqv nyei sic. Ging-Sou gorngv weic mauv zinh nyaanh benx nyungc-nyungc orqv nyei sic. Maaih deix mienh leih go Tin-Hungh. Maaih deix mienh zuqc nzuqc nzopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Nzuqc nzopv hnyouv naaic daaih daic aqv orqc. Naaic hnangv nor nyei mun daic aqv, mv baac ziangh jienv mun daic aqv. Yie gorngv mbuo hnangv nor zoux daaih buangh zuqc mv deix sic, weic zuqc Ging-Sou mengh nyei njaaux taux. Gorngv taux gorngv mbuo zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu nyiemc ganh zoux faix, benx dauh baamh mienh. Yesu nyiemc ganh zoux faix tengx ninh gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Yesu nyiemc ganh zoux faix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Yesu oix mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux. Hnangv nor mbuo jangx jienv yiem mbuo jiu-baang mienh, mbuo mangc gaax dongh mv deix buo nyungc naaiv dangv jienv bun mbuo mv zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei fai. Liuz nor mbuo hnangv nor yienc daaih bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh waac yienc daaih. Mv dungx bun mbienc nyei jauv, baamh gen nyei jauv, hungh hec nyei jauv baeng zuqc mbuo. Mv dungx bun gong nyei jauv baeng zuqc mbuo. Mv dungx bun hmuangv doic nyei jauv baeng zuqc mbuo, bun mbuo mv zunv hnyouv fu-sux. Ih hnoi yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc ginv zunv hnyouv fu-sux, dongh mbuo maaih nzengc, maaih zengc, maaih zengc nyei qangx, maaih zengc nyei qiex. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc ndongc haaix nangv. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh meih bun qangx, meih yaac bun qiex yie mbuo. Ih hnoi daaih gapv zunv yie naaiv, maaih qangx fu-sux meih, maaih qangx buoqc zaangc meih. Maaih ziex laanh mienh ninh mv duqv daaih taux naaiv, mv hiuv duqv weic haaix nyungc. Maaih deix gengh weic baengc ninh mv duqv daaih naaiv, m'deix yie mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Maaih deix weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac, doix-dekc Ging-Sou deix. Ziouv ganh nduqc dauh hnangv haih ken ninh mbuo nzuonx daaih buoqc zaangc. Ziouv ganh nduqc dauh hnangv haih mborqv njaaux, haih bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo nzunc baav yie mbuo ganh ginv dingc njiec yaac zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Nzunc baav Ziouv oix zuqc mborqv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo dingc njiec zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun yie mbuo gapv zunv daaih. Hoqc taux gorngv yie mbuo oix zuqc zunv hnyouv fu-sux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc zunv hnyouv fu-sux Ziouv. Fu-sux nyei mienh yie mbuo gengh zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc. Zaangc Diex, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, cing-nzengc dunh yunh nyei Ziouv, nzaaux zuiz-mienh nyei zaux, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuiz-mienh, ndaam zuiz-mienh nyei zuiz. Yie mbuo gengh hnamv zaic, Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh, lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc zienh hnamv yie mbuo ndongc naaiv, hnamv gorx yie mbuo siev ninh nyei maengc weic yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, yie mbuo hnangv naaiv daaux nqaang daaih dau dongh yie mbuo duqv zipv nyei en-zingh, bun yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc longc yie mbuo nyei maengc fu-sux ninh. Dongh yie mbuo maaih nyei zingh nyeic, maaih nyei banh zeic, maaih nyei ziangh hoc, maaih nyei zingh ginx, maaih nyei zinh nyaanh, bun yie mbuo longc daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Mv dungx bun mbienc nyei jauv, baamh gen nyei jauv daaih baeng jienv bun yie mbuo mv fu-sux meih. Mv dungx bun hmuangv doic nyei jauv baeng jienv bun yie mbuo mv fu-sux meih. Mv dungx bun gong nyei jauv baeng jienv mv fu-sux meih. Weic zuqc mv deix buo nyungc naaiv doix-doix gitv-gitv lungh ndiev baeng jienv mienh, bun mienh leih go, bun mienh mv zunv hnyouv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, meih lorz mienh ziepc zuoqv nyei fu-sux meih nyei mienh. Yiem naaiv mingh wuov douc meih ganh gorngv haaix dauh oix fu-sux meih nyei mienh, ninh mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, yaac maaih hnyouv fu-sux nyei mienh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou, liuz bun yie mbuo maaih hnyouv fu-sux meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh Singx Dorn doz benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic tengx yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc nyei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo cingx zaangc Diex dongh korv-lienh mbuo wuov dauh, Yesu Giduc, zuqc daaih bun mbuo duqv ziangh. Yesu daic liuz, ninh aengx nangh daaih, sienx Ziouv duqv siang-yungh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv buangv nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, Ziouv, Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh caux mienh zoux oc. Mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc siou kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Mienh kouv camv baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei hnamv hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maaih zeiz sienx yiem zuiz hnangv. Mbuo bun Singx Lingh goiv yienx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziangh doic Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo sienx Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.